Eta alkiz move lang, get to mama. Ki pe ariv twa? Sertenn mo dan to latet move liki toma. To pe intimid sa tchatcha la, koumadir lakour inn fini trouv li koupab, pankor fer so prose, pankor fer nanye, inn fini trouv li koupab, twa liki toma. Move pilon. To pe intimid li, to pe pran mikro, to pe bour dan so figir. Ta lang get toma, si sa ti mo pa lang get toma, mo pran mikro la, mo met dan to fes, mo tir li par to lagel, mo fer twa mars kat pat. Ki arive, sinte la tro for? Kan to bann pe touy zot prop fami san pitie, sa to pa trouve bizin interviewe? Hein? Kan to bann pe vann zot prop fam avek plizier zom, sa to pa trouve bizin interviewe? Hein? Kan to bann pe viol zot prop tifi, sa to pa pe trouve pa bizin interviewe? Kan to bann teroris pe koup dimoun lor sime, sa to pa pe trouve to pa bizin interviewe? Hein? Kan to bann pe vann ladrog dan tou kwin sime, sa to pa trouve to bizin interviewe? Move lang, get liki ou mama. Kan to bann dimoun pou ki to'nn travay dan eleksion pe telefone, pe donn gard instriksion pou larg bann bouro ki pe kas liki zot prop fam, sa to pa trouve? Ta pilon, konn amenn to rol. Pa panse nou pou les twa intimid tou kalite dimoun, liki toma. Hein, ki to krwar? To krwar nou pa kone anba kisannla so lezel to ete? To krwar nou pa kone kisannla pe pey twa roder bout, liki toma? Pa panse akoz to anba lezel minis Palestinn, to tro for. Pa panse to tro for, move gogot, konn amenn to rol.